Buenas noches, señora. Soy el licenciado Daniel Guamaní Ruiz. El día de hoy me voy a encargar de hacerle la auscultación pulmonar para detectar ruidos normales y patológicos. En esta oportunidad vamos a dar a entender que la auscultación vendría a ser el uso del estetoscopio con la finalidad de escuchar ruidos normales y anormales. Así que de momento vamos a proceder a ver la región posterior del tórax de nuestra paciente. En este caso, tenemos el estetoscopio, el cual va a ser una herramienta muy útil para nosotros. Lo llevamos hacia las aurículas y empezamos a valorar. De por sí, acá tenemos dos puntos considerados los ápices. Luego de los ápices tenemos que tener en cuenta el borde de las axilas y empezamos a valorar. Empezamos de aquí, pasamos aquí al costado. Después de ello vamos hacia las axilas. Y un dato importante aquí. De por sí, la escápula no nos va a permitir escuchar de una manera adecuada. ¿Qué hacemos aquí para solucionarlo? Por favor, crucen los brazos y llévelos hacia atrás como si fueran X, por favor. Como verán, ahora la escápula se ha ido hacia la porción distal, donde tenemos ahora más acceso para escuchar en la auscultación. Entonces, estamos aquí, que este es el borde axilar, y luego vamos aquí al costado, ¿no? Hay puntos más posteriores hacia abajo, inferiores, perdón, que también pueden evaluarse. Ahora, después de ello, continuamos con la región anterior del tórax, que sería hacia adelante, evaluando a nuestra paciente. Primero tenemos que ver el borde inferior de la clavícula y la línea media. Entonces nos situamos aquí. Luego nos vamos aquí. Y bueno, para escuchar el murmullo vesicular hay que ir hacia la región axilar de por sí. Y de esta manera evidenciaremos si está normal o no. Después de ello, debajo de la región mamaria también podemos escuchar ciertos ruidos que de algún modo nos va a ayudar. Bueno, eso sería la auscultación correspondiente. De por sí, con la finalidad de que podamos detectar estertores, sibilantes, estridores, entre otros ruidos patológicos. Un buen examen físico que vaya desde la observación hasta la auscultación nos va a brindar buenos datos significativos para llegar a un diagnóstico preciso. Gracias.